Come mai dici di giocare a pad? Perché è più forte, è superiore Lo vedo già adesso con 4 giorni di gameplay senza aver mai giocato a pad Figurati tra un mese Ma no Che cazzo Ma che arma di barba Mi scalcolò Ah, c'è gente qui su Ah, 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 ah Wow Non ci credo, 16 colpi non mi sono bastati Che cazzo ho fatto a non lotare i colpi Che culo Micchia, che culo Io voglio le mie armi però, eh Le voglio le mie armette però, eh A me si deve andare mal a corto perché sennò qua Il tempo che arrivo là mi squagliano, mi dritano Quest'armi quasi, sono un sciocco di legno L'armette da corto Questo è bene Mi ha preso tutte le armi, eh Mi ha preso tutte Bastardo Ma senti che puzzette che sto facendo Mi hanno mirato però, non so da dove Sono stato mirato, mi mirano ancora Ma quanto è lento a guardare col... Cioè, quanto è lento? Morto Non sono morto Perché l'ho agganciato come le merde Mamma mia Perché lui aveva l'MGredish Un'arma Che vi sconsiglio Vi sconsiglio di utilizzare Che non fa Danno L'avete appena visto L'avete appena visto Uno sotto Professore Non si preoccupi Basta rimanere in mira Uno dietro Via Qua se ci sto a due speed di cash Non rifascio l'oddy Arriviamo sull'oddy Sono veloce Aspetta un po', vediamo Volo Posso Posso asco? È proprio lento, raga Che schifo Non mi piace proprio La cosa qua non mi piace del pad Bel coltellino T'ho tirato ragazzi Un coltellino incredibile Ho una sensibilità sul pollicione Sto giocando con il pad della Wii No Perché non mi si appoggia l'arma Aia C'è ancora fatica sulle macchine È traumatizzante passare al pad Però Nemmeno troppo Le dirò Mi sto Eeeh Che mi piace sparare così Oh Chanteclair Non me ne fa Non ho colpa Mi pulisce più di Chanteclair Signori Lo sa sono Chanteclair Cazzo ho visto Prenditi cura Direi C'era quello che mi buscava Porta sciosti da sopra Ah Alcuno spare in chiara dietro Ma per me qua le munizioni Fire sopra di me Seguiamo le sue smoke Incastiamoci dietro di lui Incastiamoci dietro di lui No Ho visto No Ho visto innaroli qua Non mi piace Via Lo dovevo uccidere prima Noo Dariè Mannaggia ma Mi si è pure intoppato l'occhio Una caccola Questo me lo facevo Questo me lo facevo No Che cazzo Che cazzo è quello Sapete chi è quello secondo me Quello è Crash Bandicoat Raga Quello là Quello è Crash Bandicoat Centro centro Si è Crash Bandicoat Mi ha lasciato per i soldi Sto bastardo Vado dritto Vado dritto Quello è Crash Bandicoat Sicuro Salire qui sotto Non è male Chiari di prendere il fight qua È l'unica cosa che devo fare E poggia No Si poggia Ormai Si è borghesito Poggia Oh no ci sono io Ma sta adicipazione Tutte qua Non è Crash Non l'ho ucciso Quello non è Crash Però Oh Qui ci vedo poco Oh Mannaggia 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 Guarda Toto cazzo è passato Ah che pa Perché non me l'ha segnato Perché però Massimo Allerta Non mi ha triggerato Porco de due Porco Massimo Allerta Una merda Una merda Una merda Una merda Schifo Massimo Allerta Bah Massimo Allerta schifoso 14 bombelle 14 bombelle 14 bombelle ragazzi 14 bombelle La musica Un'altra merda Non c'è co Oh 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 Vedo Dove metter il tasto per mutarmi col pad però Come se fa Oh Oh Un momento sto a migliorare Sembro agile Oggi mi sono svegliato, rincoglionito, regale, dieci Ho detto, cazzo, dove andavo a live, tutto storto, regà Oggi ero proprio storto, eh Quando mi svegli storto, non c'è proprio una mazza, eh Non mi scende, non mi scende Eh, vabbè, devo tenere premuto, porco, due Ma sono sbagliato, invece di scendere ho cambiato posto dell'auto Scusate, ragazzi No, no Ne sa me, ne sa me, mucio Muccio, mucio, venite Ok, allora col tasso, R3, R3 cambio posto, ok Come mi sporgo, ok Ci sta, ci sta, ci sta, ci sta Scendete, scendete Dove sta, scusa, Jack Alla casa, alla casa, alla casa Mi viene dietro pure, però Uno sotto, c'ho un crackhead sotto, c'ho Terra Dai, però, che palle, oh, che palle, oh Dai, oh, ma questo con la mine, ferma Perché a me sciottano Se cosa, quando le metto io, non fanno manco un danno Non morite, non morite Ah, ritorno là, ritorno là, quello me lo mangio, me lo mangio, me lo mangio Me lo mangio, me lo mangio Non ce lo vedo più, Dari È craccato, me lo mangio Tra l'altro qua Ho due, eh È craccato, craccato, quello vinto Uno fatto, uno fatto No, che palle, l'altra mina Ma dai, però Ma narco, due, due, due Ma qua dentro Due mine, due mine, ma meno male Due mine, io ho precedute Le ho precedute col culo, le ho pulite Mina stir it, bro, mina stir it Ho fatto C'è uno sdraiato Lo resta sopra, sopra, lo resta C'è uno sdraiato, lo resta, lo resta, lo resta, lo resta, lo resta Buono Però all'angolo comunque era invisibile Chi cazzo l'ha visto, regà? Se non lo gli sparavo Quando escono, li tritiamo Lasciateli uscire Lasciateli uscire Lasciateli uscire, eh Sì, sì Tre, due, due Uno Uno preso Fatto un altro Fatto, buono, buono, buono Qua lo butto, prendiamo questa, eh Cazzo Lo so sbagliato, lo so morto Eh, sbaglio d'assi, regà Io lo sbruscio Oh, non mi scavarca Sei rissato, sei rissato uno, eh Mi mirano dietro Sopra la montagna, credo Dalla, dalla, dalla Scendolo, scendolo Quello, scendolo Quello, scendolo Quello, scendolo Eh, non ve lo spiegare, ragazzi Qui, qui, qui Ha fissato Un colpo solo Fatti, fatti, fatti Fatti, fatti, fatti C'è la, della, della Ci stanno tiritando, eh Dario, non giocare da solo Non giocare da solo Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Aspetta E guardano sempre da là E nel c'è sfuglia, da Fino Fammi fare la mostra Non ho fatto nulla mozza Ah, che cazzo Vado Dai, è una Ah, ah Mi cibi di Bella la starma Bella merda Beh, bene C'ho alti e bassi col faccio Però, buono Ciao, buono